Assalamu alaikum, Lamin Kane Fans Club moolu, m be ali kontoŋ na. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Isa, i niŋ baara baake, m be i kontoŋ na baake. I la diyaamu kaŋo beteyaata baake, Isa Jawla. Komi ko n naata le doroŋ ka ɲoo yaamari, ka ɲoo soo hakkiloo la. Dunaa fo ŋa ɲoo soo hakkiloo la. Dunaa moo kiliŋ muka a bee je. Bari ka ɲoo soo hakkiloo la, a kummaayaata le. A ka a kendi noo, i si bula noo siloo kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ, ihdina siratal mustaqim. Siloo ɲiŋ, i si bula noo a kono. A kummaayaata NPP-nkoolu, atelu mennu be media ɲiŋ kono, ali ka ali faŋ kumandi ko NPP social media. N na yaamaroo be taa atelu le kaŋ. Ali wuli ali ye dookuwo ke. Ali wuli ali ye dookuwo ke, ali ye ali la dimbaayaalu balundi. Ali baroo faasaa, bari ali baroo faasaa ali la free time-olu kono. Ali wuli ali ye dookuwo ke ali halaaloo la. Ali wuli ali ye dookuwo ke ali halaaloo la, ali ye ali la dimbaayaalu balundi ali halaaloo la. Baawo ɲiŋ waatiŋ kono diyaamoo siyaata de. Haa, diyaamoo siyaata de. Ŋa diyaamu jamaa le moyi de. A kaaɲanta, Ala ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, a kaaɲanta. Ali la ɲiŋ diyaamoolu, ali be ɲiŋ meŋ bee ke kaŋ atelu NPP, ali la ɲiŋ social media le kono, ali be ɲoo sabaa la. Ali be ali la NPP, ali be wo le tiɲaa kaŋ. Ali be NPP le, ali be wo le moolu jutundi kaŋ NPP party le la. Bari ŋa a moyi le ɲiŋ waatiŋ kono, m bemba Dramé be diyaamu la social media kono. Aniŋ moo koteŋolu fanaŋ be a attack la social media kono. Kabiriŋ m bemba taata a niŋ Gambia, a taata a niŋ Gambia, a ye yaayoo meŋ bee ke a niŋ Gambia kono, moolu funtita le mennu ye a dooyaa kaŋ. Doolu ko m bemba ye kodoo le taa President Barrow bulu, President Barrow ye kodoo le dii m bemba la. I be kumoo siifaa bee le be fo kaŋ. Doolu ko a ye i la media le attack. Bari i ye a loŋ tooɲaa diminta le de. Niŋ moo ye tooɲaa fo, a ka doolu dimiŋ ne, mais a ka moolu le dimiŋ, mennu ye a loŋ ko wo le be a ke kaŋ. Woto ali ŋa n hakkiloo tu n faŋ to. Ali be NPP ke kaŋ party le ti, bii, Gambiyanoolu be jutu ka a la le. Nte maŋ tara je NPP de, n maŋ tara aniŋ party to bii. Nte be independent. Loota n be wo bankoo le je. Nte be looriŋ wo bankoo le. Aduŋ kuu kondiŋ, President Barrow ye kuu kendoo kende naatindi naŋ aniŋ wo bankoo kaŋ, kuu kendoo le mu. N be funti la ŋa a tentu, ŋa a jayi a kaŋ. Bari ŋa a sindi wo le la. Moo bee te sii noo la wo palaasoo to. Bari ŋa ate tambindi wo le la. Ŋa n na bankoo kono feŋolu karafa a ma, ŋa bankoo naafuloo karafa a ma, aniŋ ŋa bankoo diŋolu fanaŋ karafa a ma. Woto ate le mu n na alifaa ti bii, ate le be marariŋ wo bankoo la. Woto niŋ a ye Gambia la naafuloo dundi kuu kunna, hani niŋ a tara ite mu oppositionoo le ti, hani niŋ a tara ite maŋ ke oppositionoo ti, bari niŋ kuu kendoo le mu, funti i ye a tentu a kaŋ, i ye a jayi a kaŋ. Nte ka Barrow advice le, bankoo la taaɲaa, nte ye miirariyaa meŋ soto, n ka wo le fo a ye. Bari NPP-nkoolu, hadamadiŋo te baluu noo la ko ite be sii la aniŋ social media le kono, luŋ wo luŋ ite be tara la audio le bondi la, i be kuma kuntaŋolu fo la, i be kumoolu fo la, kumoolu mennu ye a loŋ ko kuma kuntaŋolu le mu. Ite ko, i be baluu la wo ɲaa le. Niŋ i pareeta to, i ye i la samatoo konkoŋ, i ye taa loo aniŋ office bundaalu to. Hee, bii n diyaamuta i la kuwolu le la, n diyaamuta i la fonkoolu la teŋ, i la kata kuwolu le la, aniŋ fonko, wo ye dumandiŋ dii i la, i ye taa doo fanaŋ yaa, wo fanaŋ ye dumandiŋ dii i la, i ye taa doo fanaŋ yaa, wo ye dumandiŋ dii i la. Ite ko i be baluu la teŋ ne. Ɲiŋ mu baluuɲaa kuruŋ baa le ti de. Baluuɲaa jawu baa le ti de. Aniŋ NPP bee ye a miira ko Barrow ɲanta itelu bee ke noo la feŋ ti le baŋ. Barrow te feŋ dii noo la ɲiŋ moo bee la. Barrow te feŋ dii noo la ɲiŋ moo bee la. Woto muŋ ne kummaayaata, ali funti, ali ye dookuwo ke, ali ye ali la dimbaayaalu balundi ali taroo la. Allahu Taala lafita ɲiŋ ne la, Allahu Taala ye ɲiŋ ne kanu, aniŋ Allahu Taala si barakoo dundi ite maarii faŋo to, a si barakoo dundi i koomoo to. Ka baluu i taroo la, a kummaayaata de. Wallahi. Bari niŋ party ɲiŋ diyaamulaa bee ko, Barrow ɲanta itelu ke la feŋ ti le. Barrow ɲanta itelu bee ke la ka feŋ dii i la. Fo i ka ɲoo sabaa, waatoo fanaŋ, ŋa wo fanaŋ lamoyi la aniŋ ɲiŋ forumolu kono. Ko nte lafita Barrow je la le. N lafita ka Barrow je. Bari bii a la protocole le maŋ lafi ŋa Barrow je. A la protocole le maŋ beteyaa. N niŋ moo muka beŋ de, n niŋ Siyaka Sonko, Siyaka Jaata muka beŋ de, bari i ye tookuyaa jamaa le dii a la jaŋ. Bari Siyaka Jaata naa la wo bee de, m be a promote la wo kaŋ ne de, aduŋ m be a faasaa la wo kaŋ ne. A ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko kendoo le mu. Hey, Ɲiŋ moo bee duŋ si tara sinaa noo la baŋ ko a be Barrow je la, i be a je la muŋ daliila le la? Niŋ ite be kuu kendoo ke kaŋ, President Barrow mu banku diŋo ne ti, ite fanaŋ mu banku diŋo ne ti. Aniŋ ite be looriŋ wo bankoo le, i ye wo bankoo le je. President Barrow le ɲanta a fo la ko n lafita ɲiŋ moo kaariŋ je la. Bari ɲiŋ de, ɲiŋ mu hakkilimaa moo baa le ti de. Ɲiŋ ka kuma siifaalu meŋ fo, a ka n yaamari meŋ na, wo ye a kendiŋ, n jusoo kontaanita, n lafita n niŋ a ye sii, n niŋ a ye kaccaa. Bari a la idea le ɲiŋ ti, a kummaayaata n ɲe de. Bari ite faŋo ne ka i faŋ presentindi ko n lafita Barrow je la. I be Barrow je la muŋ ne la? A koomoo, ite ye muŋ ne expect Barrow buloo kono? Ali ŋa n faŋ ɲininkaa ɲiŋ na. Wo le ye a ke n ko, ali wuli. So-called NPP media le baŋ, so-called Barrow, mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ ɲiŋ WhatsApp groupolu le kono. Ali wuli, ali ye dookuwo ke, ali ye baluu ali taroo la. Hadamadiŋo ka baluu i taroo la, a kummaayaata le. Barrow te feŋ dii noo la atelu bee la, aniŋ Barrow te atelu bee ke noo la feŋ tii ti. Bari ŋa a moyi jaŋ ne fanaŋ forumolu kono, a ye koridaa dii doolu la. Ali Ala tentu, ali ye kiilaa tentu, ali ye ali la wuluulaalu tentu, alitelu dammaa maŋ ke Gambiyanoo ti. Bari niŋ ite taata fo Ala ye ite harajee, Barrow ye i so koridaa la, ite maŋ Ala tentu wo kaŋ, i maŋ kiilaa tentu wo kaŋ, i maŋ i la wuluulaalu tentu wo kaŋ. Hani saayiŋ i be lafiriŋ feŋ na koteke meŋ siyaata wo ti. Ɲiŋ mu hakkilintaŋyaa baa le ti de. Wallahi, nte maŋ a loŋ hadamadiŋo buka sii noo ka i miira ɲaameŋ. Hadamadiŋo buka sii noo ka a je ko hadamadiŋo ye kuu le ke n ɲe, woto m batu ŋa a tentu a kaŋ, woto ŋa wuli n fanaŋ ŋa dookuwo ke, n fanaŋ ŋa kafu Barrow ma, ŋa dookuwo ke. At the end of the day, m bee ɲaatotaa soto. Ali bee la ɲaatotaa mu muŋ ne ti? Ka kafu a ma. Ite le foloo foloo be ke la moo ti, meŋ be wuli la, i be i la dimbaayaalu balundi la, i be i faŋo balundi la. Kana i jikoo sembe Barrow la, bari a ye koridaa kiliŋ dii i la. Wo a ye i so feŋ na, meŋ ye a loŋ ko ite nene maŋ meŋ soto noo. Ala tentu. Bari NPP nkoolu, ali ali la diyaamoolu talaa. Ali ali la diyaamoolu talaa. Moo wo moo ndiŋ, a be daa be yeleriŋ. A be lafita ka a kono. Wo nte ke noo la, wo bankoo dooyaata le. Ali be Barrow le faŋo bula kaŋ dinkoo kono. Bari ite maarii ko, i naata ka Barrow faasaa. Bari ite be Barrow faasaa noo la ɲaadi, bari n kodi te ite buloo kono, feŋ te ite buloo kono. I be Barrow faasaa noo la meŋ na. Woto, nte ka meŋ fo ali ye, niŋ i ko i be president faasaa la, wo i lafita president la mansakundaa faasaa la, i ka a faasaa niŋ muŋ ne la, wo le mu hakkiloo ti. Hadamadiŋo ɲanta ke la hakkilimaa le ti. Hadamadiŋo ɲanta ke la miiralaa le ti. Hadamadiŋo ɲanta ka a la bankoo kanu. Hadamadiŋo ɲanta a la bankoo je la ko nte be baluu kaŋ ɲiŋ bankoo le kaŋ. Woto niŋ bankoo ɲiŋ diyaata, a diyaata ntelu le. A diyaata nte niŋ n na dimbaayaalu le, aniŋ wo banku diŋolu, aniŋ siiɲoolu. Woto ka mansakewo faasaa, kodi te ite buloo kono. I ɲanta a faasaa la muŋ ne la, ka a ke moo ti meŋ ka mansakundaa yaamari aniŋ tooɲaa la. Meŋ ka mansakundaa yaamari aniŋ bankudiŋyaa la. Meŋ ka mansakundaa yaamari aniŋ bankoo la kanoo la. Aniŋ meŋ ka mansakundaa yaamari aniŋ bankoo la ɲaatotaa la. Ɲiŋ ne mu faasaaroo ti. Bari moo ka faasaaroo ke ko nte be mansakundaa faasaa la le, bari nte la fanaŋ na baluu dulaa ɲanta soto la wo mansakundaa le kono. Ɲiŋ mu hakkilintaŋyaa baa le ti. Niŋ ite ye wo ke, doo fanaŋ ye wo ke, doo fanaŋ ye wo ke, doo fanaŋ ye wo ke, i be wo mansakewo, i be wo le bula la problemoo kono saama. Bari bankoo la naafuloo le be wo buloo kono. Aduŋ i ka wo fanaŋ joo kodoo meŋ na, wo ye dimbaayaalu le soto, a ye baadiŋolu le soto wo bankoo kaŋ. Aniŋ a ye kuu ke, kuu doolu fanaŋ soto koteke, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a joo wo kodoo la, bankoo ye a joo wo kodoo la, a ɲanta wo kodoo dafansi la wo dulaa daameŋ, dulaa koteŋolu to. Woto NPP nkoolu, ali wuli ali ye dookuwo ke. Ali bo siiriŋ social media le kono, ali be taa director la bundaalu konkoŋ na, ali be taa ministersolu la bundaalu konkoŋ na, ali be taa protocol la bundaalu konkoŋ na. Komu, bii de, n naata le de, maani bootoo faŋo te n bulu suwo kono. Maani bootoo te i buloo kono suwo kono, ite ko i be mansakewo faasaa la. Ɲiŋ mu hakkilintaŋyaa baa le ti. Bari wuli i ye taa dookuwo ke, hani masoŋyaa le mu, wo maneebariyaa le mu. Wuli i ye taa ke. I niŋ meŋ be jii la tiloo kono, i ye a juubee, i ye a landi. Tili wo tili i ye feŋ landi fo a ye. I ye a juubee niŋ i la dimbaayaalu suulata maani bootoo la, fo i te maani bootoo saŋ noo la i ye. Bari atelu ko ka officeolu la bundaalu konkoŋ, ali be wo le ke la ali la maani bootoo soŋolu ti, ali be wo le ke la ali la dafansi ɲinindiraŋo ti. Ali be wo le ke la kamu ko ali diŋolu la karambuŋ joo ti. Ɲiŋ mu barakantaŋyaa le ti. Barakantaŋyaa baa. Aduŋ hadamadiŋo, i ɲanta proud la i faŋ na baake. Niŋ Ala la luwolu i ka tu la moo daani la, luŋ kiliŋ be sii la, i be i koo dii la doroŋ, a be kuma fo la i ma le de. Woto barakantaŋyaaliŋo bondi n na kuwolu kono. Barakantaŋyaaliŋolu bondi n na kuwolu kono. Hadamadiŋo niŋ ite taata fo i ye musoo ɲiniŋ. Ite la musoo, ite niŋ i la musoo be ɲoo kaŋ. Suutoo niŋ tiloo i niŋ a be ɲoo kaŋ. Musoo ɲaa be ite la, ite buka taa dookuu la. Musoo ɲaa be ite la, ite te kuu ke la, ite te feŋ feŋ ke la. Bari musoo ɲaa be i la, hani i la kata kuu, i la kuu doolu be jee, ite ɲanta meŋ ke la, i buka a ke noo. Musoo ka jutu i la le de. I la musoo be jutu la i la le de. I niŋ a be tara la futuuriŋ, bari a be tara la jutuuriŋ i la de. Bari a be a loŋ na, wallahi, Ala ye a loŋ de, nte futuuta kewo le ye, kewo meŋ ye a loŋ ko kee barakantaŋ baa. Bari nte keemaa faŋo, a buka wuli ka taa masoŋolu nooma ka dookuwo ke. A si ntelu, n na dimbaayaalu ɲiŋ balundi a taroo la. Bari waati wo waati ndiŋ, a be ofisoolu bundaalu konkoŋ na. N ko, ali ka kara ali faŋ dooyaa. Niŋ Barrow ye i je ko ite mu katalaa le ti aniŋ wo mansakundaa kono, wo ite mu katalaa le ti ka a faasa aniŋ miirariyaa kendoolu la, i ka a yaamari wolu le la, aniŋ i be i la kata kuwolu ke kaŋ, niŋ a ye i soŋ meŋ na, a ye i soo le la, harijewo le mu wo ti. Bari a si a tara Barrow faŋo la ŋaniyoo soto i ye de. Bari wo ye i tara looriŋ kuu kaŋ, ite be katoo ke kaŋ daameŋ. Ɲiŋ ne kummaayaata. A kummaayaata le de. Hadamadiŋo ye baluu i taroo la, a kummaayaata le. Hadamadiŋo ye moolu balundi i taroo la, a kummaayaata de. Hadamadiŋo i la dimbaayaa moolu ye i je ko ite mu katalaa le ti, i ka wuli le suutoo niŋ tiloo ka taa dookuwo ke. Ɲiŋ mu kuu baa le ti de. I la dimbaayaa moolu buka jutu i la. I siiɲoolu te jutu la i la. I taaɲoolu te jutu la i la. Bari ite be siiriŋ Ala la luwoluŋ medialu kono, ɲiŋ WhatsApp groupolu kono, ka audiolu joloŋ doroŋ, wo le mu ite la dookuwo ti. Niŋ i pareeta, i bataata, i la credito banta, i ye i la samutoo duŋ, i ye taa office bundaalu konkoŋ. He, bii n diyaamuta i la kuwo la le, bii wo kay, n diyaamuta i la kuwo la le, bari n naata de dafansoo te n bulu de. Ɲiŋ de, ɲiŋ mu feŋ ne ti, Mandinkoolu ka a fo le moo barakantaŋo. Ala te baraka ke la ite la kuwolu to. Hani i koomoo, Ala te baraka ke la jee. Bari i diŋolu ɲaa be i la le. Niŋ i diŋolu ye a je ite buka taa dookuu la, i buka fonko. Saama niŋ wo diŋolu fanaŋ menta, fo i ye a miira wolu be dookuwo la, i be lafi la a la le. Wo le ka a ke n ko, ŋa diŋolu le wuluu, n be kuu kundiŋ ke kaŋ bii, ali ŋa kuu kendoo baara. N diŋolu fanaŋ be karaŋ kaŋ n nooma le. Ali ŋa kuu kendoo baara, ali ŋa ke kuu kende baaralaa ti. Ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa ɲiŋ politikoo differentiationoo bondi n dammaŋolu teema. Ali ŋa kafu ɲoo ma. Fankoo baŋ, electionoo banta le. Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa n buloo dii ɲoo la, ŋa n na bankoo dookuu. Wo bankoo n maŋ tara dookuu kaŋ President Barrow ye, n maŋ tara dookuu kaŋ NPP ye, bari n be a dookuu kaŋ n faŋo le ye, aniŋ n diŋolu la saamoo. Woto n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la.